Jadi ketika Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tama di dalam masjid, menemukan dua kelompok, yang satu kelompok zikir, munajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kelompok yang kedua niki sedang melakukan pembelajaran, sedang melakukan pengajian. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, mbe saq lebih solah?" Mentaken sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, di antara dua majelis ini, majelis zikir dengan majelis ilmu ini, mana yang lebih bagus, ya Rasulullah?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki menjawab, "Kilal majlisaini." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Kilal majlisaini ilayya khairun, amma haula'i fayad'una Allah, wa amma haula'i fayata'allamuna wa yufaqqihuna al-jahil, haula'i afdal bit ta'lim, ursiltu," summa qa'ada ma'ahum. Mentaken sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, di antara dua kelompok ni mbe saq paling solahan? Apakah kelompok saq ahli zikir baruq, apakah kelompok saq kenyingkan berdoa tipaq Deside Allah, atau kelompok saq kenyingkan mengaji ilmunya Allah Subhanahu wa taala? Mbe saq lebih solah, ya Rasulullah, antara dua kelompok niki?" Tejawab siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kilal majlisaini," dua majelis niki, "ilayya khairun," adalah pada-pada entan solah. Dengan kelompok ahli zikir solah, kelompok ahli ta'lim ataupun majelis taklim niki solah, dua-duaan solah, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Amma haula'i fayad'una Allah ta'ala." Kelompok saq pertama baruq niki munajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya lantaran solah menurut kaku, ngandikan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa amma haula'i fayata'allamuna wa yufaqqihuna al-jahil." Mu kelompok saq kedua nendah baruq isiqen solah lantaran nia ngajin ilmunya Allah Subhanahu wa taala, dait endah mun ajah dengan saq ndeqman ketaon kena, lantaran nia siq lebih solah, ie siqen solah, ngandikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, laguq haula'i afdal. Di antara kedua majelis niki, saq baruq keduaan solah, laguq saq lebih solah, basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni majlisut ta'lim atau majelis pengajian maraq tadah pengiringan pelungguh side tiang niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sante ngandut lalo dengenge. Tulang sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para santri araq doang ndeq jawab, nah. Kanggo side ndeq jawab salam. Laguq telu syarat. Manusie niki oleh Allah kanggo ndeq jawab salam, pertame, lamun tetican. Pertame, kanggo ndeq jawab salam, lamun tican siq Deside Allah sopoq penyakit saq teparan aran penyakit ndeq tao dengah. Napi base niki? Kuang mayung jaq. Toleq. Lamun araq dengan toleq, gedog, kanggo ndeq jawab salam. Nah, niki. Saq kedue, kanggo side ndeq jawab salam, lamun manusie niki tican sopoq penyakit ndeq tao ngeraos. Dakoq, pakoq, basa Krembung jaq dakoq. Jari lamun dengan besalam, ya mbe entan neq jawab salam dengan dakoq dah. Ya cukup dalam hati. Andin dengah. Nah, laguq andin ndeq jawab salam doang, ndeq jari masalah. To dalem atin to jawab salam niki. Saq ketelun kanggo ndeq jawab salam bagi dengan saq tican sopoq penyakit saq teparan aran jogang, melut, maok, sehingga pelungguh senamian lamun side ndeq jawab salam, mbeh engke lain side tame telu golongan. Gedok, pakoq, atau jogang. Karing side pilihan diriq side niki. Oleh karena niki, marilah kita salam saq ketelu nadeq saq ganjil dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، dane-dane para al-mukarramun, para asatiz, para alim, para ulama, wa akhussu bidzikri dane al-mukarram Tuan Guru Haji Supardi Ramli, hafizahullahu, mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga beliau, amin. Niniq mamiq, sanak bija, inaq amaq, tuaq saiq, kadang jari, ariq kakaq, hafizakumullahu jami'an, moga-mogi endah pelungguh side tiang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejaga ruan iman pelungguh side tiang. Tejaga ruan Islam pelungguh side tiang. Tauhid, ma'rifat pelungguh side tiang. Lantaran para jamaah, kadang-kadang saq aran iman niki, saq aran Islam pelungguh side tiang niki, terutama iman niki, kadang-kadang ya bolak-balik. Kadang-kadang mangkin iniq tepacu ngaji bareh mulai tuah abot. Mangkin toq tabot, mudah-mudahan bareh laoq iniq tesaq tican ate angen mele kayun rauh hadir leq taoq niki untuk menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye mpuk nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican sopoq angen, sopoq ketetapan angen, sopoq keistiqomahan angen leq dalem pegawean saq lakar-lakar ye langan teq teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, inggih, sedurung dewek titiang matur, dewek iring ragam pelungguh senamian, ye bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, paling ndeq dengan ucapan, "Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu wasyukru lillah." Mudah-mudahan dengan berkat maunah, pertolongan, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh side tiang niki tetap diberikan kesehatan, tetap diberikan umur panjang, dan mudah-mudahan pelungguh side tiang niki diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Lantaran para jamaah, kembeq nampok teperlu bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie mpok tebau hadir rauh leq taoq niki, ngiring maraq tadang pengiringan pelungguh side tiang mangkin niki, lantaran campur tangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anden ndeq tegeraqang ate angen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mungkin ie mauq hadir ngaji maraq tadah pengiringan pelungguh side tiang mangkin niki. Lueq jamaah-jamaah saq lainan, kadang-kadang berembe-rembe kerapet niki. Laguq lamun saq mule ndeq tegeraqang ate angen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaweq sopoq kebaikan, gaweq sopoq kebagusan, jauh, bahkan sangat jauh dari hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq patut harus bersyukur tipaq Deside Allah, masih tican ate angen gaweq sopoq kesolahan, kebagusan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, perlu bersyukur para jamaah. Sehingga bahasan ulama, cara pelungguh side tiang niki bersyukur niki araq telu. Telu cara pelungguh side tiang niki bersyukur. Lamun ndeq araq saq telu niki, ndeqman sah kesyukuran pelungguh side tiang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame bahasan ulama, asyukru bil lisan. Adeq tao gamaq bersyukur isiq lisan, lidah pelungguh side tiang niki, paling ndeq dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Ie cara bersyukur saq pertame. Saq kedue, cara bersyukur niki adalah asyukru bil janan, ay al qalbi. Tengiring bersyukur, lamun tah ucapan isiq ucapan, maka mangkin niki tepetetu isiq ate angen entan saq syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tican tumur saq sehat, tican rezeki saq lueq, tican te harte benda saq lueq, tican ilmu saq lueq. Nah, niki harus tebersyukur isiq lisan, muendah tepetetu isiq ate angen. Ie cara tebersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq cukup hanya sekedar bersyukur isiq lisan, ndeq cukup hanya sekedar bersyukur isiq ate angen, harus tesyukuri isiq saq ketelu niki, asyukru bil arkan ay al jawarih, tengiring bersyukur isiq karya pelungguh side tiang saq bilang jelo. Tengiring bersyukur isiq pegawean, tengiring bersyukur isiq ibadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq contoh, mangkin niki tican te umur saq belo, tican te irup saq sehat. Berembe cara te syukuri nikmat sehat dit umur saq belo niki, para jamaah? Tegawe, telaksanaan, tebeke umur niki ojok pegawean-pegawean saq solah. Maraq tadah pengiringan pelungguh side tiang leq kelemaq saq semangkinan niki. Ie langan tesyukuri ruan nikmat sehat, ie langan syukuri ruan nikmat irup. Nah, niki. Mangkin niki pelungguh side tiang tican sopoq rizki, harta benda saq lueq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe cara te syukuri nikmat harta benda niki, para jamaah? Silaq tebagiang sebagian rizki niki ojok dengan saq butuhang, tesedekahang. Membangun pesantren, membangun masjid, membangun musala, membangun tempat anak mengaji. Niki ie langan syukuri nikmat harta benda niki. Lamun ndeq maraq niki, jaq telang mbare harta benda pelungguh side tiang niki. Lamun ndeq maraq niki, para jamaah, telang mbare kesehatan pelungguh side tiang niki. Lantaran kemben, ndeq tuah nyataang ruan kesyukuran niki leq dalem pegawean pelungguh side tiang saq bilang jelo. Ie, empung, kadang-kadang mangkin dengan iniq sugih, bareh engkah sugih. Kembeq ndeq noh syukuri nikmat sugih niki? Caran niki paling ndeq bersedekah. Jadi jangan heran suatu saat nanti engkah neq sugih. Sengaq kenyingkahan saq sugih niki ndeq noh bae syukuri siq pegawean berupa sodakoh dan seterusnya. Ie caran tenyatang ruan kesyukuran niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin pelungguh side tiang masih sehat. Bareh wah ndeq engkah tebeng nikmat sehat niki, enggaq ndon mele ibadah. Mun tekenyingkah sakit, jaq la ilaha illallah. Mele jari dengan saq pacu, mele rajin berjamaah, mele rajin ngaji, laguq kenyingkah saq napi aran, timpus. Bareh lamun sehat jaq telang. Telang kemeleq-meleq niki. Oleh karena niki, para jamaah, Paling ndeq telu cara bersyukur, bersyukur isiq ucapan lisan sungap pelungguh side tiang, bersyukur isiq ate angen, mu endah tepetetu nyatang kesyukuran niki isiq pegawean karya pelungguh side tiang saq bilang jelo, saq solah kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, dendeq tebae yaq abot, dendeq tebae yaq lupaq, haturkan, sampaikan selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Lebih-lebih mangkin niki bulan Maulid atau bulan Mulud. Bulan Maulid atau bulan Mulud? Saq kena. Ya. Mun bulan Maulid, lamun bulan Mulud jaq berarti bulan taoq dengan bekakenan, jage kenan, nggih. Sengaq mulut masalah. Lebih-lebih leq bulan Maulid niki para jamaah silaq tekereng-kereng, sering-sering sampaikan selawat dan salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cintan side ndeq ojok Nabi? Cintan side ndeq tipaq Rasulullah? Mbe bukti cintan side? Lamun base Kerimbung, mbe bukti cintan side? Aran jaq mun Kerimbung niki a doang, nah, apa jaq kenan neh? Kerimbung niki. Mbe bukti cintan side bahwa cinta niki harus naraq bukti, para jamaah. Ndeq cukup hanya sekedar aku cinta Rasulullah, aku cinta Rasulullah, aku cinta utusan Allah. Ndeq cukup lamun ndeq naraq bukti. Tandoq dengan cinta niki, para jamaah, paling ndeq tetep kereng sebut pasengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Maraq side, ariq, nggih. Araq berayan side? Ndeq naraq. Sai aran berayan? Ya. Ande Aisyah pasti enggak doang sebut kediq-kediq Isah, kediq-kediq Icuk. Aran biasa lamun Isah jaq Icuk doang ngene, ya. Eto taoq tokon di baturen, paling enggak doang ada sebut aku jaq Aisyah doang. Bareh to jaq ndeq naraq solahan daripada Aisyah. Aisyah doang. Padahal Aisyah niki ndeq solah lalo. Unin dengan, laguq unin nie jaq lantaran sudah kadung cinta, maka asma ataupun nama daripada Aisyah tetap akan tersampaikan, tidak akan pernah kering mulutnya untuk mengucap Aisyah, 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 dan Aisyah. Ya. Maraq inaq-inaq tiang, atau amaq-amaq tiang niki saq laeq masih beberayan, dang, pasti tandang berayan ketaon, niki ruan jilbab berayan ketaon, niki bungus balen niki ketaon doang. Ya, potongan. Lamun dengan wah kadung cinta. Semenu juaq pelungguh side tiang niki, lamun tunah kangen tipaq Deside Rasulullah, maka manusie niki tetep inget sebut pasengan Deside Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alamatu hubbillah wa rasulihi. Tande pelungguh side tiang niki tunah kangen tipaq Deside Allah dan Rasulullah. Hubbu dzikrillah wa rasulihi. Maka manusie niki en tetep sering neq sebut asma Allah, nama Allah, zikir kepada Allah, dait tetep sebut pasengan Deside Rasulullah melalui selawat dan salam tersampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie tande dengan tunah kangen ojok berayan. Nah, niki harus maraq niki, para jamaah. Oleh karena niki, marilah kita sekali lagi berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. Mun belayang leq Tembere, kapek paoq siq tetolang. Mun sembahyang ndeq temele, sanget lalo siq tejogang. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Kelaq manis daun ketujur, manggis kataq araq sepempang. Apen tangis leq dalem kubur, tangis awak saq ndeq wah sembahyang. Sembahyang deh, Inaq. Nyanyikan side tokol dia sembahyang. Alhamdulillah. Hadirin, lamun iniq bergetar ate angen teniki kenyingken saq sampaikan selawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun tiniq merase iroq aseq kenyingken saq berselawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakinlah pada saat niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyingken jawab peruan selawat pelungguh side tiang. Amin. Lamun wah iniq bergetar ate angen, lamun wah kenyingken sampeang selawat dan salam tipaq Rasulullah, maka yakinlah saat itu Rasulullah menjawab salam pelungguh side tiang niki. Alhamdulillah. Nah, niki saq perlu syukuri niki. Laguq ndeq nah saya iroq aseq siq suara mesaq jaq niki. Tiang sering dah ngaji, baca Al-Quran, ataupun baca selawat. Aseq dah siq suara mesaq dah. Napi saq ngaseq niki? Ah, kesolah suara dah, nguni dang aju mediq dah. Padahal dengan bareh kelengeq sini dengah dah. Mun saq dengah diq dah jaq la ilaha illallah, kesolah nguni. Mutaq aseq siq dengah diriq, teiroq siq dengah diriq, padahal dengan keleq angen dah suara dah. Nah, niki lamun teajum diriq jaq niki solah doang niki para jamaah. Hadirin jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Leq dalem sopoq jelo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki masuk leq dalem masjid. Leq dalem masjid niki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang due kelompok. Due kelompok niki, saq sekeq niki kenyingkang bermunajat zikir, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kelompok saq kedue niki kenyingkang laloqn melakukan mengaji ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyingkan berajah syariat, kenyingkan ngaji syariat, kenyingkan ngaji fikih, atau saq terkenal dengan majelis ta'lim maraq pengiringan pelungguh side tiang niki. Jadi ketika Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tama di dalam masjid, menemukan dua kelompok, yang satu kelompok zikir, munajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kelompok yang kedua niki sedang melakukan pembelajaran, sedang melakukan pengajian. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, mbe saq lebih solah?" Mentaken sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, di antara dua majelis ini, majelis zikir dengan majelis ilmu ini, mana yang lebih bagus, ya Rasulullah?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki menjawab, "Kilal majlisaini." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Kilal majlisaini ilayya khairun, amma haula'i fayad'una Allah, wa amma haula'i fayata'allamuna wa yufaqqihuna al-jahil, haula'i afdal bit ta'lim, ursiltu summa qa'ada ma'ahum." Mentaken sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, di antara dua kelompok ni mbe saq paling solahan? Apakah kelompok saq ahli zikir baruq, apakah kelompok saq kenyingkan berdoa tipaq Deside Allah, atau kelompok saq kenyingkan mengaji ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbe saq lebih solah, ya Rasulullah, antara dua kelompok niki?" Tejawab siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kilal majlisaini," dua majelis niki, "ilayya khairun," adalah pada-pada entan solah. Dengan kelompok ahli zikir solah, kelompok ahli ta'lim ataupun majelis ta'lim niki solah, dua-dua solah, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Amma haula'i fayad'una Allah Ta'ala." Kelompok saq pertama baruq niki munajat berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya lantaran solah menurut kaku pengandikan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa amma haula'i fayata'allamuna wa yufaqqihuna al-jahil." Mu kelompok saq kedua nendah baruq isiq solah lantaran nia ngajin ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait endah mun ajah dengan saq ndeqman ketaon kena lantaran nia siq lebih solah, ia siq solah, pengandikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, laguq haula'i afdal. Di antara kedua majelis niki, saq baruq keduaan solah, laguq saq lebih solah, bahasan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni majlisut ta'lim atau majelis pengajian maraq tadah pengiringan pelungguh side tiang niki. Nah, ia saq lebih solah di antara dua majelis saq baruq. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa qa'ada ma'ahum, di antara dua majelis niki, langsung Rasulullah niki melinggih leq taoq dengan saq ngaji ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia kemuliaan dengan saq ngaji, para jamaah, nggih. Kemudian ndeq tebae abot saq aran ngaji. Lantaran ngaji niki, para jamaah, mbe langan nteq taon sembah Neneq. Mbe cara nteq, napi aran, cara nteq sembah Neneq lamun te ndeq tao ngaji atau lamun te ndeq uwah ngaji. Yang pembahasan ulama niki, para jamaah, ampura, ya. Asy-syari'atu an ta'budahu. Iya bahasan ulama. Syariat niki, para jamaah, cara nteq sembah Neneq. Niki syariat. Wat tariqatu an taqsudahu. Sementara tariqah atau tarekat cara dengan laeq niki, an taqsudahu adalah tujuan te Neneq. Leq syariat niki ye toq tajah berembe cara nteq sembah Neneq. Leq tarekat niki atau tarekah niki ye toq tajah sai ye tesembah. Sai tujuan kenyingkan saq nyembah niki. Ye empoq ndeq bau bilinan antara syariat bekeq tarekat, inaq. Ampura niki. Daleman sekediq. Ndeq bau bilinan. Sengaq leq dalem syariat niki cara nteq nyembah, leq dalem tarekat niki sai ye sembah. Mun mbe entan tiaq nyembah, walaupun saq wah ketaon Neneq, laguq lamun ndeqman taon caran tiaq nyembah, mun mbe entan tiaq sembah Neneq. Nah, niki ye mpok teperlu berajah syariat saq baruq niki, tebahas siq Dane Al-Mukarram Tuan Guru, niat niki bahkan sepertiga daripada ilmu, ya. Ye mpok tesuruq berajah syariat kereng-kereng sengaq ye taoq tajah caran tiaq sembah Neneq. Nah, demen tuah taon caran tiaq sembah Neneq, mangkin para jamaah mu sai yaq tesembah. Sai yaq tesembah leq taon niki. Nah, ye mpok dengan harus teberajah tarekat endah niki. Nah, niki jaqn Dane Al-Mukarram saq begaq dalem ilmu ni ye taoq tengaji, ngaji dalem munin teparan niki para jamaah. Eto ndoq tebaraq sai neq tesembah. Ya. Saq mbeq Neneq niki, apakah saq betulisan Allah niki, tulisan Allah niki yaq tesembah, kenyingkah saq sembahyang mu Allah doang linangen tetulisan senoq. Apakah ye tesembah niki? Ndeq nie para jamaah. Ye mpok teperlu ngaji tarekat. Sengaq eto ndoq tejelasang sai yaq tesembah niki. Sehingga antara syariat bekeq tarekat niki para jamaah ndeq bau bili-bilinan. Kembali ojok saq baruq, mudah-mudahan maraq tadah pengiringan pelungguh side tiang niki termasuk golongan yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah, sebenarn selapuq ruan karya pelungguh side tiang niki leq bawon dunie adalah jalan pelungguh side tiang niki untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi juaq ruan kemampuan pelungguh side tiang niki, napi juaq ruan jabatan pelungguh side tiang niki adalah jalan pelungguh side tiang niki untuk bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq jari tuan guru. Araq niki. Araq jari ustad. Araq jari tukang tambah. Lalu nambah kenan dah. Ndeqn tukang tambah perkalian niki, jan. Araq jari dengan jual pentol, pinaq dure, araq jari guru, araq jari pejabat, jari bupati, jari DPR, dan seterusne. Selapuq niki adalah jalan-jalan lamun solah niat temaraq pengandike Dane Al-Mukarram saq baruq niki, baun tiaq sampai melalui jalan niki menuju Allah, ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baun tesampai. Ya. Sehingga ndeq selapuq tejari tuan guru para jamaah. Ndeq selapuq tejari ustad. Murari jaq segerah tuan guru ustad doang yaq tama surga, pelungguh side tiang niki, napi pun ruan jabatan, napi pun ruan karya pelungguh side tiang niki, laguq lamun solah niat jaq, insya Allah, ye jalan teq mauq ruan redan Allah, ye jalan teq mauq ruan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ye mpok napa pejarin para jamaah, silaq tesyukuri ruan kejarian niki. Muye langan temendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga napi basan ulama di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Sengaja ndang jauq kitab Kifayatul Atqiya. Karena Dane Al-Mukarram niki doweang pesantren Darul Atqiya. Azkiya, nggih, bukan Atqiya. Mirip sekediq. Di dalam kitab niki dijelaskan bahwa ternyata para waliullah, para ulama-ulama terdahulu, para salafus saleh bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq sekeq jalan, para jamaah. Anuq lueq langan. Ndeq napeq jari tuan guru doang yang pun sampai tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq napeq jari ustad doang yang pun sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq langan saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulangan seniq nie langan istiqomah dan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bahasan pengarang kitab niki? Di dalam kitab niki, Kifayatul Atqiya yang dikarang oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari, beliau mengatakan, "ولكل واحدهم طريق من طرق يختاره فيكون من ذا واصلا، كجلوسه بين الأنام مربيا، وككثرة الأوراد وكالصوم الصلاة، وكخدمة للناس والحمل الحطب، لتصدق بمحصل متمولا. Nah, niki bahasan beliau. ولكل واحدهم طريق من طرق. Para ulama, para alim, para soleh, para salafus soleh saq lain saq sampai tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, memiliki satu jalan, jalan ini yang ditempuh, dan dengan istiqomah di jalan itu, dia sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. يختاره فيكون من ذا واصلا. Jalan itu dia pilih, dan dengan keistiqomahannya dia sampai kepada ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. كجلوسه بين الأنام مربيا. Maraq entan contoh caran dengan laeq, caran ulama-ulama saq laeq niki sampai tipaq Deside Allah, كجلوسه بين الأنام مربيا, tokol leq tengaq-tengaq masyarakat, duduk di tengah-tengah masyarakat, بين الأنام مربيا, tokol neng senoq para jamaah, ie ngajahang ngaji. Ie ngajahang alif, ie ngajahang eba. Lamun basa Krembung ngajahang a ba ta sa ja. Enggaq ndo ngajah niki ndeq tao maraq dengan. Kepeng ndeq bedoe. Nah, kepeng basa Krembung malik niki. Ndeq bedoe kepeng. Ndeq bedoe kencing. Teriq li bawaq tering ya sih niki Krembung. Ndeq bedoe harta benda, ndeq bedoe kekayaan, laguq enggaq ndang bedoe, sekedar tao ngajahang ngaji alif, ba, ta. Mu istiqomah ngajahang ngaji para jamaah. Dengan jalan ini dia bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih mangkin niki guru ngaji, ya. Tegaji ndeq guru ngaji dah? Ya, araq gaji guru ngaji, kaya be guru ngaji. Ya. Masih side inget guru ngaji. Si santri-santri saq laeq ngaji saq wah toaq-toaq mangkin niki. Mana-mana yang tebeliang londong nggak sekeq-sekeq pas lebaran. Araq mauq angen? Ndeq naraq. Padahal para jamaah, ie langan tao ma'rifatullah, ie langan tekenal Neneq, ie langan tao sembah Neneq. Sai ajah pelungguh side tiang niki? Guru ngaji. Ndeq naraq ajah te niki leq sekolahan, guru ngaji. Leq sekolahan niki umum doang rata-rata. Walaupun doang mondok, kadang-kadang ndeq cara tajah sembahyang. Ampure niki para jamaah. Tiang niki, ampure, 19 taun tang ngaji mondok. Enggaq ntoq tang tajah sembahyang niki. Kenyingkang saq laeq ngaji leq musholla, tajah alif ba ta. Enggaq ntoq tang tajah pesaliq niki. أصلي فرض الصبح، أصلي فرض الظهر. Enggaq ntoq tang tajah sembahyang niki. Wah saq liwat oleh niki ndeq tongah wae tajah sembahyang. Ie pun sangat luar biasa guru ngaji niki para jamaah. Luar biasa guru ngaji. Ya. Silaq dagaq menu. Ya. Kembeq nampun ndeq toh tajah leq sekolah-sekolahan niki, lantaran wah taq tanggep tao. Dait endah ite wah taq beleq, nah ndeq temondok, segerah ie toq berajah sembahyang kan ndeq semen. Enggaq nontok tajah sembahyang laeq, kenyingkan saq masih ngaji alif ba ta niki. Ya. Jadi, guru ngaji niki sangat luar biasa para jamaah. Pondasi, mu anden ndeq araq guru ngaji laeq para jamaah, sang ndeq tao yaq sembahyang sampai mangkin. Ya. Lebih-lebih leq kuliah sai ndeq ajah te sembahyang leq kuliah para jamaah. Ate beketuan leq dosen ndeq semen wah toaq te. Ya, ndeq semen wah dare wah bajang. Berembe ape unin dengan baca pesaliq, ndeq tesemen wah toaq te. Ie pun sangat luar biasa zat para narang guru ngaji. Laguq dakaq menu kaya be guru ngaji. Demen wah tao alif ba ta, wah tao unin sembahyang bareh lawan ke guru ngaji wah beleq toaq. Nah niki guru ngaji. Padahal ie saq paling berjasa saq aran guru ngaji. Nah niki, kajulusih bainal anam murabbiyan. Caran ulama saq laeq niki sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tokol ngajahang ngaji mana-mana alif ba ta. Enggaq entan tao. Lantaran niki, tican sopoq redan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran reda niki, maka dia mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ka kasratil awrad kas saumi was salat. Caran dengan laeq endah sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka kasratil awrad, lueq entan zikir, lueq entan tahajud, lueq entan sembahyang, lueq entan baca Al-Quran. Niki adalah jalan wasilah yang bisa menyampaikannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn tao ngajahang ngaji papuq-papuq tang misal niki. Niniq-niniq tiang niki ndeqn tao ngajahang ngaji. Laguq enggaq doang pengenaon, sekedar baca kulhu, sekedar saq tao kenal la ilaha illallah, mun enggaq doang amalang bilang jelo bilang malam. Dengan jalan niki, insya Allah pelungguh side tiang niki sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki para jamaah. Jadi bedoe kemampuan masing-masing. Ndeq tao ngajahang mana-mana zikir langan teboyaq. Ndeq tao ngajahang mana-mana puasa langan teboyaq, para jamaah. Niki merupakan jalan yang ditempuh oleh para ulama salafus saleh. Wa ka khidmatin linnas. Cara ulama, para alim, para soleh, saq laeq-laeq niki untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka khidmatin linnas, dia membantu sesama manusianya. Dia menjadi pemimpin, dia menjadi pemimpin yang adil. Dia menjadi Pak RT, Pak Kadus, dia menjadi RT Kadus yang adil, bijaksana. Ya. Dia suka menolong manusia, dia suka menolong orang, demen membantu batur, khidmah, berbakti kepada agama, berbakti kepada agama, berbakti kepada masyarakat. Niki adalah satu jalan yang bisa ditempuh untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lamun tejari pejabat inaq amaq, lamun tejari pemimpin inaq amaq, silaq. Barangkali ndeq tao yaq wirid zikir maraq tadah dengan saq ndeq bedoe kesibukan. Sehingga ite kesibuk lalo urus berembe entan masyarakat adeq saq sejahtera. Ndeq tao yaq puasa maraq dengan, ndeq tao yaq ngajahang maraq dengan, ndeq tao yaq ngaji maraq dengan. Silaq, lamun tejari pemimpin, ie wah langan teboyaq ruan redan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemimpin niki, lamun tuah tetu entan pemimpin, tetu entan adil, tetu entan bimbing masyarakat, tetu entan ayomi masyarakat. Dengan jalan ini, insya Allah kita akan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khidmah linnas, mengabdi kepada manusia, abdiang diriq ojok manusia. Nah, niki caran dengan laeq-laeq. Ndeqn tao saq lainan aja. Laguq enggaq bedoen kekuasaan. Dengan kekuasaan ini, dia sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Maka silaq lamun araq nyalon-nyalon jari ape juaq, silaq side nyalon. Ie langan tabdiang diriq ojok masyarakat niki. Berembe endah caran dengan laeq untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wal hamlil hatab litasadduqin bimuhassalin mutamawwala. Caran dengan laeq inaq untuk sampai kepada Allah, lalo nemboyaq kayuq cara laeq. Mun kanak nani ndeq araq lalo boyaq kayuq. Mun inaq-inaq tejaq badeq kejaq, ndeq tang badeq niki jaq wajib laeq lalo boyaq kayuq. Siq ente meang, pongkaqan, meang bahasa Krembung. Ya. Siq ngemeh. Nah. Kesusah naran bahasa Inggris niki ya dah. Ya. Laeq-laeq kan lamun tendeqman uleq ngayuq, boyaq kayuq niki ndeq teman tebeng mangan isiq dengan toaq. Niki lalo boyaq kayuq. Mun mangkin jaq jelap peges tang. Nah. Nah, ulama-ulama laeq para jamaah, dia bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lalo nemboyaq kayuq ojok tengaq gawah. Dia mencari kayu ke kebun, ke hutan belantara. Demen wah mauq kayuq para jamaah, mun taq ponggoq kajang nuleq kayuq niki, para jamaah. Mbe lain ponggoq e? Mbe lain kajang e niki? Lalo jauq ojok peken. Mun juan, ande neq beraji 10.000, 5.000 tame kantong, 5.000 ie siq sedekahang. Nah, niki caran dengan. Lalo boyaq kayuq, juan geliq peken, ande beraji 10.000, 5.000 ojok kantong, 5.000 isiq sedekahang. Lantaran niki dia bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin inaq besedekah. Ndeq tao yaq ngajahang ngaji maraq ustad tuan guru. Ndeq tao yaq bantu dengan bedoe jabatan jari pemimpin, jari kadus, RT, kepala desa, ndeq tao maraq dengan. Ndeq tao jari pejabat. Ndeq tao maraq baruq neq zikir lueq laloq. Ndeq tao yaq puasa lueq laloq, puasa sunnah lueq laloq. Ndeq tao yaq tahajud bilang malem. Laguq bedoen te rizki saq lueq. Bedoen te kepeng lueq. Bedoen te harta benda lueq. Nah, ie langan teboyaq ruan redan Allah melalui wasilah harta niki kita infakkan, kita sedekahkan, insya Allah ie langan temauq ruan redan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie empoq sebenar ndeq selapuq tejari tuan guru, para jamaah. Murari jaq selapuq teben jari tuan guru dimaq nine. Selapuq teben jari ustad dimaq nine. Ustazah niki adeq selapuq tame surga ndeq. Leq dalem pegawean pelungguh side tiang niki araq jalan saq lamun te istiqomah niat lillahi ta'ala, insya Allah ie langan temauq ruan redan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih saq aran pegawean niki, para jamaah. Pegawean, amal saq paling solah basen Baginda Rasulullah adalah pegawean. Lalo begawean, lalo nambah, lalo merampek, talet mako, piaq dure, dan seterusne. Niki pegawean saq sanget isiq solah. Nah, niki sanget isiq solah. Ibadah saq sanget solah adalah ibadah begawean. Lalo boyaq rizkin Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui begawean, bekerja, bekerja, dan bekerja. Ya. Ya. Sing anuq lain niki. Kembeq nampok maraq niki, para jamaah? Kembeq nampok lebih berkah dengan rizkin dengan saq lalo begawean dan boyaqan, artin lalo merampek, lalo nambah, lebih berkah daripada saq lainan? Lantaran, para jamaah, lamun teboyaq kepeng isiq hasil keringat mesaq niki, para jamaah, nah, niki jaq lantaran keringat ya sugun, para jamaah. Ya. Mun saq lainan jaq kadang-kadang, ya, macem langan mauq. Lamun pelungguh side tiang, insya Allah murni. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala lalo ngerampek, mu kelelah temu hasil niki mu nikmati, ndeq uah saq neko-neko maraq dengan. Ie lantaran mulie dengan gawe ibadah, ibadah saq teparan aran ibadah begawean niki. Lantaran, para jamaah, ibadah ni endah araq due kelueqn ibadah. Araq teparan aran ibadah mahdoh, araq teparan aran ibadah ghairu mahdoh. Nah. Badeq ke, wah, tutuq waktu ente niki dah. Kendeq saq beloan bareng meledak ni, maksudne bom dah. Nah. Jadi ibadah niki, para jamaah, araq due. Araq mahdoh, araq ghairu mahdoh. Mbe ibadah mahdoh niki? Maraq entan ibadah pelungguh side tiang, sembahyang saq insyaallah karing seberaq tiaq sembahyang mangkin niki, sembahyang zohor, ie saq teparan aran ibadah mahdoh. Laguq araq kadang-kadang ibadah niki lupaq dah. Saq teparan aran ibadah ghairu mahdoh. Ghairu mahdoh niki sebenar pegawean dunia, laguq siq unin solah niat tejari pegawean akhirat. Ie teparan aran ibadah ghairu mahdoh. Maraq entan lumbar side bangket, lalo ngayuq, lalo nambah, lalo ngerampek, lalo lowong. Lamun solah niat niki, para jamaah, ie langan ndeq mauq ruan redan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie teparan aran ibadah aran niki endah, para jamaah. Jari ndeq napa sembahyang doang aran ibadah, ndeq napa zikir doang aran ibadah, ndeq napa puasa doang aran ibadah, lalo pegawean pun ibadah. Laguq lamun tuah niatang, asal tuah niatang juluq oleq bale. Nah, insyaallah mauq tepahala ibadah. Sehingga sebagai penutup para jamaah, laeq di dalam sopoq jelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam becunduk bedait bekeq sopoq sahabat. Sahabat niki saq pepasengan, lamun tiang ndeq hilap niki Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari. Teserminang Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sopoq perjalanan niki teserminang siq Rasulullah. Langsung besalam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Besalaman niki tedemak iman sahabat niki siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen tedemak iman sahabat niki siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata sahabat niki iman niki ya kasar. Iman sahabat niki ya lukeq-lukeq. Lukeq nggih bahasa niki. Ya melepuh. Ya beletong. Iman sahabat niki. Beketuan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Eh Muaz, kembeq enjaq meni laloq idap iman? Sangkaq meni laloq kekeras iman, eh Muaz. Sangkaq meni laloq sampai beletong melepuh iman. Apa nuah gaweq meni laloq ruan iman?" Iman, neh. Ha, usah kerembung. Iman, neh. Nah, niki. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya niki, "Ya Muaz, kembeq nampuk meni laloq ruan iman, eh Muaz? Kembeq nampuk sampai beletong, sampai lukeq, sampai melepuh iman? Apa nuah gaweq meni laloq ruan iman, eh wahai Muaz? Sangkaq meni laloq kekasar, sangkaq meni laloq kebeletong, sangkaq meni laloq entan lukeq iman, eh wahai Muaz? Apa wah gaweq meni laloq ruan iman?" "Malladzi iktasabat yadaka?" Apa yang telah dikerjakan oleh tanganmu, wahai Muaz? Apa yang telah dilakukan oleh tanganmu, wahai Muaz? "Malladzi iktasabat yadaka?" Apa wah gaweq meni laloq ruan, wahai Muaz? Mentaken Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tejawab isiq sahabat, "Ya Rasulullah, ya mboq meni ruan iman tang, ya Rasulullah, lelah laloq tang lalo nambah. Tiang enggaq pegawean tang lalo nambah, enggaq pegawean tang lalo angkat batu, enggaq pegawean tang lalo amer batu." Amer nggih? Nggih, belah batu. Enggaq nuah jari pegawean tang bilang jelo, ya mboq meni ruan iman tang lukeq. Ya mboq meni ruan iman tang melepuh. Ya mboq meni ruan iman tang sampai beletong. Mun ndeq semen sebenar lawan side sialah, ya Rasulullah, laguq sipin ate. Mendengar apa yang dijawab oleh sahabat niki, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil sedikit bersedih apa yang dijawab oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melihat tangan sahabat saq pepasengan Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari, melihat tangan Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari yang melepuh, yang luka tangannya karena ibadah, karena bekerja untuk diniatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hadhihi yadun la tamassuha naru abadan." Inilah tangan-tangan yang tidak akan pernah disentuh oleh api neraka. Ni ruan ime-ime saq ndeq mungkin neq tesentuh isiq api neraka. Ie wah ruan ime-ime saq memang neq tejaoqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh api neraka. Ie kemulian dengan saq lalo tuntut rizki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ndeq tebae lupaq niat mana-mana sekali kenyingkang teaq lalo tuntut rizkinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teniat boyaq rizki neneq sangun te ibadah. Kesimpulan para jemaah, silaq napi juaq ruan karya pelungguh side tiang niki, tejari pegawe, jari tuan guru ustaz, jari tukang dagang bakso, dagang pentol, piaq dure, lalo nambah, lalo mengkuliq dan seterusne. Silaq tejariang karya pegawean pelungguh side tiang niki untuk mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tebae boyaq ruan redan manusia, teboyaq ruan redan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun manusia para jamaah berembe-rembe kesolah pegawean, lamun dengan ndeq demen laiq jaq lengeq doang, unin yaq paran dan Berembe-rembe kemulian pegawean laguq dengan saq benci, ndeq suke, ndeq demen laiq tejaq, pasti hina doang unin paran ta. Semenuan endah berembe-rembe kelengeq pegawean para jamaah lamun dengan demen laiq tejaq solah unin paran. Nah niki, sengaq kembe, sengaq anu demen laiq ke. Dimaq pegawean lenge. Sehingga napi basan Imam Al-Ghazali sebagai penutup para jamaah, ghayatun, napi basan Imam Al-Ghazali, ridon nas ghayatun la tudrak. Lamun te boyaq ruan redan manusia niki adalah sesuatu yang mustahil. Musilaq teboyaq ruan redan Allah, adeq tesaq mauq ruan endah redan manusia. Wah, tah sampun niki atur tiang para jamaah. Ndeq taun kenan dan tiang nggih, oleh-oleh senyum inaq tang niki badeq ke kesekak nengkah. Untas dia sih. Ndeq kena ustaz untas bahasa niki nggih. Jadi mudah-mudahan pengiringan pelungguh side tiang niki tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah waktu ngiring tutup dengan sama-sama berdoa ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا أمورا إلا يسرته، ولا ذنوبا إلا غفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.